السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد في ال partie الثالثة من la série تاع les complexes، la série تاع l'EDEX اللي بغاها تلقاها صندوق الوصف، bien sûr تاع ال filière sciences maths. فدابا ال partie 3، كل partie كنخدمو 3 تاع les exercices في هاد la série هادي. دابا وصلنا لل partie 7 او l'exercice 7 في ال partie 3، l'ensemble des points MZ. هو علاش كيدور هاد l'exercice هذا؟ bien sûr، كما قلت لكم راه كاينه في صندوق الوصف اللي بغى يدير un petit essai قبل ما يبدا معنا. donc في هاد l'exercice هذا يعطيك واحد l'ensemble، انت خاصك déterminer l'ensemble des points Z اللي هو هاد ال E هذا. donc اول حاجه، soit Z يعني un complexe et soit MZ، M، le point M d'affixe Z appartient au plan. L'ensemble E هو l'ensemble des points MZ اللي appartiennent لل plan، اللي كتحقق فيهم la condition انه ال module تاع Z barre moins 3 plus i égale le module de Z moins 1 moins 2 i. donc هنا اش غنديرو؟ كيما قلنا، soit Z appartient C et MZ appartient لل plan، on a شنو هادي؟ دابا نحاولو نلقاو منها شي حاجه. Z barre moins 3 plus i égale يعني Z moins 1 moins 2 i. اولا هنا بلاصة ما تقول هاد on a هادي، من الاحسن تقول MZ appartient E équivaut à هاد la condition هادي خاصها تحقق. donc هنايا هادي هنا نعملو بال moins، اولا قبل ما نعملو بال moins كنعرفو انه ال module تاع شي complexe كيما كنسميوه Z راه هو نيت le module de Z barre. donc le module تاع هذا هنايا Z كنقصد به Z اللي يعني نطبق عليه القاعده، كنقصد به هادشي كامل اللي لداخل. donc هادي ندخلو ال barre على هادشي كامل اللي لداخل، donc غتكون Z moins 3، les nombres réels اللي ما كيتبدلوش واخا درتي ليهم ال barre، وهنا i غتولي moins i بهذا الشكل هذا، égale Z moins 1 moins 2 i. علاش طبقت هذه القاعدة هذه؟ باش نتخلص من Z barre، تكون عندي Z هنا وهنا. دابا غنعمل بهاد ال moins اللي هنايا، donc غتكون moins 3 plus i بهذا الشكل هذا، وهنا moins 1 plus 2 i. on pose يعني واحد ال point نسميوه A d'affixe Z A égale 3 plus i et B d'affixe ZB يعني égale 1 plus 2 i بهذا الشكل هذا. حطينا جوج تاع les points، علاش؟ باش ن appliquer يو ديك القاعدة تاع la distance اللي كتكون فيها Z moins Z اولا Z A moins Z B بهذا الشكل هذا، ال module يعني كيساوي واحد الحاجة كما كانت. donc هنايا المهم هاد ال partie تاع l'ensemble des points ماشي شي حاجة صعيبه. تقول دابا كيفاش تخطى عليا هاد الفكرة نحط يعني جوج تاع les points؟ اصلا هادي راه كاينه في داك الدرس تاع ال produit scalaire في الاولى bac، donc نفس الحاجة كتعاود. donc هنايا عندها واحد المجموعه، واحد خمسة ولا ستة تاع les astuces، ضبطهم مزيان، يعني تجاوب على يعني équation او لا ensemble كيما كان. donc دابا نعوضو هنا وهنا ب Z A و Z B. donc MZ appartient E équivaut Z moins 3 plus I هو ZA، donc Z moins ZA égale Z moins ZB. وشنو هي Z moins ZA؟ هي la distance AM، حيت Z هو l'affixe تاع ال point M، وهذه هي la distance BM بهذا الشكل هذا. donc لقينا AM égale BM. ف l'ensemble E اشنا هو؟ هو est la médiatrice بهذا الشكل هذا du segment AB ولا de AB directement، du segment AB بهذا الشكل هذا. donc هكا نكونو détermin ا ال point الاول، حيت الا كانت AM كتساوي BM، ها هو A وها هو B و M شي بلاصة هنا، toujours AM كتساوي BM. ها هنا الا كان M هو هذا، ها AM كتساوي BM، كان هو هذا AM كتساوي BM، كان هو هذا AM كتساوي BM. donc كاع les points M اللي كاينين في هاد la droite هادي، وهذا هو ال segment AB، toujours هنايا AM كتساوي BM، tel que هاد la distance راه هي هاد la distance هادي، وداك ال segment اللي كيدوز اولا ال droite اللي كدوز في الوسط تاع ال segment كتسمى la médiatrice. donc دابا ندوزو. L'ensemble الموالي اللي هو l'ensemble F. L'ensemble F هو l'ensemble des points M d'affixe Z اللي كتحقق فيهم، يعني appartient ال plan، اللي كتحقق فيهم la condition انه z barre moins 3 i égale 4. Donc دابا نقلبوا على les points اللي كتحقق فيهم هاد la condition هادي. Z barre moins 3 i égale 4، هنايا كتلاحظ كاين z barre، فباش نتخلصوا من ال barre كما خدمنا في الاولى غنستعملوا ديك l'astuce تاع ال module تاع z هو نيت ال module تاع z barre. Donc قلنا في الاول soit يعني z appartient C et soit M z appartient le plan. Donc هنايا M z appartient ل F équivaut à quoi؟ Équivaut le module de z barre moins 3i égale 4. ندخلو ال barre في الداخل تاع هذا ال module، غتبقى عندك z plus 3 i، ال barre تاع هادشي اللي لداخل، حيت هذا راه هو نيت هذا ال module تاع z هو ال module تاع z barre، bien sûr égale 4، ما غتبدلش. Donc دابا هنايا z plus 3 i égale 4، هنا عاوتاني خاصنا نطبقوا ديك القاعده تاع la distance اللي، ولكن القاعده كتكون فيها z moins z تاع شي point اخر. Donc هاد plus هادي ردوها moins، moins 3 i. عاوتاني نفس الحاجه، on pose يعني واحد ال point نسميوه A او لا B ولا C كما كنسميوه A d'affixe z A bien sûr égale moins 3 i بهذا الشكل هذا باش نعوضو به هنايا. Donc M z يعني appartient لل plan او لا appartient ل F عفوا، حيت هي اصلا appartient لل plan. باش تكون appartient l'ensemble F، cela équivaut à z moins z A اللي هو هذا égale 4 équivaut à la distance AM égale 4. Donc في هذه الحالة شنو هو يعني l'ensemble F؟ F est le cercle de centre A et يعني de rayon 4. ولكن هنايا بلا ما نكتبوا ديك F est le cercle، نديرو واحد la notation mathématique عقل عليها، F égale le cercle. هاد la notation راه كاينه في الدرس تاع ال produit scalaire تاع الاولى باك. المهم عقل عليها مزيان، ال cercle ال centre تاعو هو A، يعني de centre A d'affixe z A égale moins 3 i et de rayon R égale هنا point virgule R égale 4 بهذا الشكل هذا. Donc هذا هو يعني l'ensemble F هو ال cercle de centre A d'affixe z A et de rayon R égale 4. هنا هاد l'affixe كاع الا بغيتي تحيدوها، شنو هو l'affixe z A égale moins 3 i؟ Donc ال partie réelle تاع ال A اللي هي x هي 0 et y هي moins 3، ال partie imaginaire. Donc ال point A هو هذا ال point اللي في ال repère اللي يعني les coordonnées تاعو هما 0 moins 3. Donc هذه هي يعني le cercle de centre A، les coordonnées تاعو هو 0 moins 3، affixe moins 3 i هو نيت ال coordonnées هما 0 moins 3 و R égale 4 بهذا الشكل هذا. Donc هكا نكونو سالينا هاد يعني l'ensemble هذا. ندوزو l'ensemble الموالي اللي هو G. قال لك G égale M z appartient le plan يعني tel que z plus z barre égale le module de z. Donc هنايا دابا عندنا z و z barre وال module في نفس يعني البلاصه. Donc اش غنديرو؟ اول حاجه يعني كما كنديرو دائما، M z appartient G équivaut لهادي كنعاودوها، donc z plus z barre égale le module de z. هنايا غنستعملو astuce جديده. كما قلت لكم هاد الدرس اولا هاد ال partie يعني من les nombres complexes فيها les astuces بزاف، خاص تبقى عاقل عليهم. فهاد l'astuce اش كدير؟ بكل بساطه كتعوض بديك la forme algébrique يعني d'inconnues x y، وكتبقى تخليها هكاك وكتخدم عادي جدا. ال module كيكون en fonction تاع x و y، و z barre en fonction تاع x y و i، و z هو x y و i. Donc هنايا يعني ما فهمتيش، حنا نوطيوها. On pose يعني هنا باش خدامين z égale x plus i y، ال forme algébrique tel que x و y appartient لشنو؟ Appartient R carré bien sûr، حيت هذه هي ال forme algébrique، يكون x يعني appartient R و y تا هو appartient R. Donc الا كان z هو هذا، z barre شحال غيساوي؟ Z barre égale x moins. i y، و module تاع z راه هو la racine carrée تاع ال partie réelle au carré x carré plus y au carré بهذا الشكل هذا. Donc دابا هادو يعني نعوضو بهم. اول حاجه soit يعني x y appartenant R au carré، عندنا N d'affixe z appartient G équivaut à quoi؟ Équivaut لهذه هنايا. دابا نعوضو ب x اولا نعوضو ب z و z barre، نعوضوهم بهاد القيم تاعهم، ال valeur algébrique تاعهم اولا المهم l'expression algébrique. Donc غتكون عندك هذا plus هذا اللي هي 2 x، حيت هذا غيمشي مع هذا. Donc 2 x اللي هي z plus z barre، toujours اصلا z plus z barre هي 2 في ال partie réelle تاع z، égale le module bien sûr اللي هو racine x carré plus y carré. نرفعوا ال carré هنا وهنا، bien sûr ال partie réelle positive حيت هذا positif. Donc 4 x carré égale x carré plus y au carré. هادو دابا نجيبوهم لهنا اولا نجيبوها x carré. Donc كتبقى لك 3 x carré égale y carré، équivaut à quoi؟ Y égale racine de 3 x اولا y égale moins racine de 3 fois x. Donc دابا ولاو عندنا جوج تاع القيم تاع ال y، وهذه باش كتفكركم ديك l'équation يعني cartésienne تاع la droite. Donc في la conclusion اش غتقول؟ غتقول اودي انه l'ensemble G égale D union delta tel que، يعني tel que D اشنا هي l'équation تاعو؟ هي y égale الاولى، يمكن لك كاع تقلبهم راه نفس الحاجه، et delta l'équation تاعو هي y égale moins racine de 3 fois x. L'ensemble الموالي معنا اللي هو H. H يعني هو les points M du plan اللي كتحقق فيهم la condition انه ال module تاع z plus 3 i moins 1 est inférieur ou égal à 3. Toujours فاش كتشوف يعني هذا هو بحال distance، بحال شي حاجه كاين هنا inférieur ou égal، فكر في disque، غتقول يعني بحال ديك ال méthode اللي كتقول في الاخر هو ال cercle، ولكن دابا حيت عندك inférieur ou égal شي حاجه غتقول disque. المهم نشوفوا كيفاش نفس l'astuce كيتعاود هنايا عاوتاني. Donc M z appartient H équivaut لهادي اللي هنا نعاودو نكتبوها moins 1 inférieur égal à 3، هنايا نعملو بال moins بهذا الشكل هذا. Donc on pose يعني A ولا نسميو هاد الخطره اوميغا كاع، علاش لا، يعني d'affixe z oméga égale 1 plus 3 i بهذا الشكل هذا. Donc M z appartient ل H équivaut ل z moins z oméga يعني inférieur ou égal à 3، équivaut la distance oméga m inférieur ou égal à 3. Donc في la conclusion اش غتقول؟ غتقول يعني هاد H هذا est le disque بلاصة ال cercle، غتقول disque حيت عندك يعني inférieur égal à 3، يعني عامر من الوسط ال cercle، كاع دوك les points اللي كاينين نصو داخلين في هاد l'ensemble هذا. Le disque de centre، شنو هو ال centre تاعو؟ هو اوميغا. تقد تكتب l'affixe، شحال هو l'affixe؟ اللي هو 1 plus 3 i، اولا هاد l'affixe هذا تردو coordonnées، ال coordonnée الاول اللي هو x اللي هو ال partie réelle، والثاني هو y ال partie imaginaire. Donc de coordonnées 1 3 et de rayon يعني R égale 3. ها هو ال rayon، هو هادشي اللي inférieur ou égal ليه. Donc هذا هو l'ensemble H. وصلنا l'ensemble K بهذا الشكل هذا، هو M z عاوتاني appartient le plan اللي كتحقق فيها شنو condition؟ عندك عاوتاني ال module تاع z moins 1 égale 2 في ال module تاع z plus 1، يعني نفس ال méthode غير كيتعاودوا دوك les astuces، راه كاينين واحد خمسه كما قلت لكم، خاصك غير ضبطهم كاملهم مزيان يبقى يجيك هادشي ساهل. Donc M z appartient ل K يعني équivaut à quoi؟ Module z moins 1 égale 2 module z plus 1. هنا directement اش غنديرو؟ On pose عاوتاني كالعاده. Z égale X plus I Y tel que X Y يعني appartenant R carré، soit X Y appartenant R au carré. هنا نعوضو ب X و Y، donc MZ appartient ل K équivaut à quoi؟ هنا غتكون X moins 1 اولا module بهذا الشكل هذا تاع X moins 1، X moins 1 plus I Y، وهنا غتكون 2 fois X plus 1 plus I Y. Donc هنايا يمكن لينا نحسبوا ال module تاع هذا اللي هو la racine carrée تاع X moins 1 au carré plus Y au carré، وال module تاع هذا هو bien sûr 2 في la racine carrée تاع X plus 1 au carré plus Y au carré. فنرفعوا ال carré هنا وهنا يعني باش نتخلصوا من ال racine وفي نفس الوقت نديرو développement. Donc هنا تبقى لك X carré moins 2 X plus 1 plus Y au carré، يعني كتساوي 4 في X carré plus 8 X plus 8x plus 4 plus 4y au carré. فهادو اللي هنا نديوهم للطرف الاخر، اولا اول حاجه نشوفو شي حاجه ما يمكن لينا نختزلو بوالو، donc نديوهم directement للطرف الاخر، équivaut à 3x carré بهذا الشكل هذا، 8x غنزيدو لها هادي، donc غتولي plus 10x، 1 نقصو ل 4، donc plus 3 y، donc plus 3y au carré. نشوفوا واش بقات شي حاجه، ما بقى والو، donc égale zéro بهذا الشكل هذا. Donc هذه عاوتاني كتفكرك باشنو؟ ب l'équation تاع ال cercle. Donc باش نجبدو l'équation تاع ال cercle نقسموهم كاملهم على 3، donc X carré plus 10 sur 3 x plus 1 plus y au carré égale 0، équivaut x carré plus 2 fois 5 sur 3 x. هنا كنحاول نجبد identité remarquable واللي كتسمى ايضا ديك l'équation او ال forme canonique. يمكن لك تجبدها بهذه الطريقه هذه، يعني تقلب على des identités remarquables، كدير 2 fois شي حاجه هنايا باش تولي 10 sur 3، لقينا هي 5 sur 3، donc هنا كدير plus 5 sur 3 au carré اللي هي 25 sur 9 directement. كاينه هي ال forme تاع الفا زائد بيتا، داكشي ما فيك اللي يحفظو، بقى جبدها بهاد ال méthode هادي. Donc اش كتساوي؟ بهذا الشكل هذا plus y au carré كتساوي، هنايا زدنا 25 sur 9 ونزيدوها حتى هنا ونقصو هاد الواحد اللي هنا نديوها للطرف الاخر. Donc هادي دابا ولات l'équation x plus 5 sur 3 tout au carré. هادي bien sûr هي y، هنايا في l'équation تاع ال cercle كنخليوها بال moins، donc x moins 5 sur 3 باش تقول les coordonnées تاع ال centre هو هذا اللي حدا ال moins. هنايا y moins 0 au carré égale هذه اللي هنا نحسبوها، donc 25 moins 9 اللي هي 16 sur 9، 16 sur 9 هي 4 sur 3 au carré بهذا الشكل هذا. Donc بكل بساطه دابا لقينا l'équation تاع ال cercle، يمكن لينا نديتيرمينيوه، نكتبوه هنايا. يعني اش غتقول؟ غتقول انه l'ensemble اللي خدامين عليه اللي هو K اش كيساوي؟ K égale le cercle C de centre oméga. شحال هو les coordonnées تاع ال centre؟ هو moins 5 sur 3. هذه l'équation تاع ال cercle خاص تكون ضابطه مزيان. كاين حتى هي كامل هادشي كاين في داك الدرس تاع ال produit scalaire، وحتى ال barycentre فيه شويه، يعني l'ensemble des points. دوك الدروس تاع الاولى باك هما اللي فيهم هادشي غير كيتعاود. Donc ال rayon هو 4 sur 3. الا كاع ما خدمتيش داك الدرس يمكن لك غير تخدم واحد l'ensemble تاع les exercices، غتضبط هادشي مزيان يجيك بحال الماء. Donc هذا دابا هو l'ensemble K. L'ensemble الموالي اللي هو L. L شنو هو؟ L هو l'ensemble des points MZ يعني اللي appartenant le plan tel que A d'affixe 1 M d'affixe Z et M أو لا N عفوا، N d'affixe IZ. اش قال لك؟ Sont alignés بهذا الشكل هذا، sont alignés. Donc باش يكونوا هادو alignés كاينه القاعده عندك في الدرس، يعني كتبقى directement. Donc اول حاجه MZ. Appartient le plan équivaut لهادو اللي هنا sont alignés. اشنا هي القاعده؟ Directement هي كتشد z تاع هذا moins z تاع هذا sur z تاع هذا moins z تاع هذا. يعني كتختار الترتيب اللي بغيتي. انا نقول لكم يعني الحاجة اللي خاصها تحقق دائما. Donc هنايا z n moins z a sur z m moins z a، يعني خاص تكون appartient ل R. هنايا الحاجة اللي خاصها تبقى دائما هو داك l'affixe اللي هنا هو نيت l'affixe اللي هنايا. Donc تقد دير z n moins z a z m moins z a، اولا z a moins z m z n moins z m. Donc المهم هو هذاك اللي هنا يبقى دائما هنايا، وهادو يكونوا مختلفين. Donc équivaut كل واحد نعوضوه يعني بالقيمة تاعو. z n هو شحال؟ هو i z i z، z a هو 1 moins 1 sur z m اللي هو نيت z moins z a اللي هو 1 appartient R. Donc هنايا اش غنديرو؟ نعوضو بديك ال forme تاع x y، نعوضو بها عاوتاني on pose، يعني z égale x plus i y tel que x y sont des nombres réels بهذا الشكل هذا. تقريبا هاد la formule هادي يعني كتبقى تعوض بها، كتبقى فيهم كاملين. Donc خاصها تكون ضابطه، ويعني كتجاوب على الاغلبية بديك la formule on pose z égale x plus i y، وكتجاوب يعني عادي جدا. Donc ها هو z. نعوضو دابا ب z. اول حاجة نكتبوها هنايا soit x y appartenant R carré باش نقدو نعوضو بهم. Donc m z appartient، هنا عفوا ماشي ال plan، وانما خاص نكتبو appartient l'ensemble اللي خدامين فيه اللي هو L. Donc appartient L équivaut لهذا الشيء. Donc عاوتاني appartient L équivaut لشنو؟ I z moins 1 sur z moins 1 appartient R équivaut. هنا من الاحسن قبل ما نعوضو بهادي اشنو هي بعدا appartient R؟ هو ها هو z appartient R si et seulement si z égale z barre. Donc هذا خاصو يساوي ال barre تاعو. Donc i z moins 1 sur z moins 1 كيساوي ال barre تاع هادشي كامل اللي هو ال barre تاع البسط تاع ال barre تاع المقام، اللي هو moins i z barre بهذا الشكل هذا moins 1 sur z barre moins 1 بهذا الشكل هذا. Donc نديرو هنايا développement هذا في هذا هذا في هذا. Donc i z z barre moins i z moins z barre plus 1 égale هذا عاوتاني في هذا. Donc moins i z barre z moins z plus i z barre plus 1. 1 غتمشي مع 1، وهادو كاملين نجيبوهم لهاد الطرف هذا. Donc 2 i z z barre هنايا moins i z moins i z barre moins z barre plus z égale 0. Donc دابا على ما اظن يمكن لينا نعوضو بهاد la forme هادي. Donc équivaut à 2 i في z z barre هو هذا في ال conjugué تاعو. Donc x carré plus y au carré، هنايا moins i نعملو بها z plus z barre هذا plus هذا. Donc 2 x z moins z barre هو يعني هذا moins le conjugué. Donc moins غتكون 2 i y، donc plus 2 i y égale 0. Donc هنايا يمكن لينا نختزلو بال i حيت كاينه فيهم كاملهم bien sûr i différent à 0 يمكن ليك تختزل بها عادي، ويمكن لينا نختزلو حتى بجوج. Donc نختزلو ب 2 i هنايا وهنايا وهنايا. Donc كتبقى لك x carré plus y carré، يعني moins x plus y égale 0. عاوتاني نفس ديك l'identité اولا ال forme تاع ال cercle غنجبدوها هنايا. Donc x carré moins x plus 1 sur 4 هادي خاص تكون ضابطه، y carré plus y plus 1 sur 4 égale bien sûr 1 sur 2. زدنا 1 sur 4 هنا وهنا باش نجبدو des identités remarquables. Donc هذه هي x moins 1 sur 2. Tout au carré plus y plus 1 sur 2 tout au carré égale racine 2 sur 2 au carré. بهذا الشكل هذا 1 sur racine 2 هو نيت racine 2 sur 2. Et هذيك racine 2 sur 2 كلشي كيكتبها، ما عرفت علاش، وكتجي هي يعني شويه مزيانه حيت كتحيد داك ال racine اللي كاين في المقام. Donc هنا في la conclusion، L égale le cercle de centre 1 sur 2، toujours كدير هذاك اللي فيه moins، toujours خليه هنا moins moins 1 sur 2 باش تاخذ يعني les coordonnées تاع ال cercle ما تغلطش فيهم. هنايا عندك moins 1 sur 2، يعني cercle de centre خاص ياك ما نسينا تاعنا. المهم L égale le cercle de centre oméga، les coordonnées تاعو ها هما، و de rayon égale racine 2 sur 2 بهذا الشكل هذا. L'ensemble الموالي معنا اللي هو D1، اللي هو l'ensemble تاع les points M z appartient le plan tel que l'argument تاع z barre congru à l'argument تاع moins 2 z modulo 2 p. Donc هنا M z appartient D1 équivaut à l'argument تاع z barre congru à l'argument تاع moins 2 z modulo 2 p. هنا دابا باش نجبدو هذا نستعملو ثلاثه تاع القواعد اللي كاينين في ال cours. اول حاجه، l'argument تاع z barre يعني congru ل moins argument de z modulo 2 p، l'argument تاع moins z congru ل p plus argument de z modulo 2 p، و l'argument تاع moins 2 z راه هو نيت l'argument تاع moins z. هنايا l'argument تاع moins n، n entier naturel bien sûr positif، كتحيد داك ال n كيمشي في l'argument. Donc هادي équivaut لشنو؟ L'argument تاع z barre نعوضوه، donc moins argument de z congru modulo deux p، كتكتبها في واحد الجهه، ما كتكتبهاش في جوج جهات. L'argument تاع moins deux z هو شحال؟ هو l'argument de moins z bien sûr modulo deux p. علاش modulo deux p كنكتبوها في واحد الجهه؟ حيت modulo deux p راه هي plus k p. نكتبوها يعني باش توضح لكم. اشنا هي دابا هادي modulo deux p congru هادي modulo deux p؟ نفترض يعني عاودنا كتبناها حتى هنا، donc moins l'argument تاع z plus deux k p، modulo راه كنقصدو بها deux k p tel que k appartient ل z، كيساوي، باش الا عوضتيها ب deux k p كتحيد congru كدير يساوي، هادي عاوتاني plus deux k prime في p. Donc k prime bien sûr ماشي لابد تكون كتساوي k. Donc اللي كيتلف في هاد congru راه يقد يعني يحولها ليساوي، ولكن يبقى يكتب tel que k و k prime appartient ل z يعني في جميع les étapes. هنايا الا كتبناها في هاد الجهه وهاد الجهه راه كنقصدو بها هاد l'expression هادي. هنا راه يمكن لك هاد deux k p مثلا ديها لهاد الجهه، غتولي هاد الشيء اللي هنا كيساوي هاد الشيء اللي هنا plus deux p عامل ال k prime moins k. وشنو هي k prime moins k؟ هي واحد l'entier جديد يعني اللي سميناه p، تولي عاوتاني deux p p يعني plus هادشي اللي هنا كيساوي هادشي اللي هنا، وهاد deux p p راه هي عاوتاني modulo deux p. Donc modulo جوج جهات راه هو نيت بحال كتبتيه في واحد الجهه. Donc يعني بقى كتبو في واحد الجهه الا كان يعني deux p deux p، اما الا كان modulo deux p هنا وهنا modulo p، ديك الساعه خليه ماشي مشكل. Donc l'argument تاع moins z هو شحال؟ هو p plus argument de z، équivaut moins argument de z يعني congru à p plus l'argument de z بهذا الشكل هذا modulo deux p. دابا هادي اللي هنايا، هاد l'argument نجيبوه لهنايا، donc غيكون moins deux argument de z congru p يعني modulo deux p. هاد moins deux نقسمو بها هنا وهنا، donc كتولي argument de z congru moins p sur deux modulo اشنو؟ Modulo p. حيت علاش قسمنا على moins deux؟ ها هي ال moins بقات هنا، نقسمو هذا على جوج ونقسمو هذا على جوج، حيت كما قلنا modulo هو plus deux k p، donc قسمنا على جوج تولي plus k p. اشنا هي plus k p؟ هي modulo p، ديك جوج كتمشي. يعني هنا من الاحسن اللي ما عندوش مع هاد ال congru وال modulo يبقى يستعمل ديك la forme تاع plus k p plus 2 k p plus 3 k p، تبقى ليه ساهله. Donc دابا شنو هو l'argument تاع z congru هذا؟ Donc Équivaut à l'argument de z. دابا هاد modulo p خاصنا نحولوها ل 2 p، يعني ما تبقاش تخليها هكا دائما، يعني حولها ل modulo 2 p، حيت 2 p هي اللي كتختزل في ال sinus وال cosinus. ال sinus وال cosinus هما يعني الاساس تاع l'argument، هما اصلا باش كتجبد l'argument. Donc هنايا l'argument de z congru moins pi sur 2 modulo 2 p، او لا argument de z يعني congru le moins pi sur 2 plus pi modulo 2 p، حيت يعني كاينين جوج الحالات. الا كانت واحد الحاجه مثلا moins pi sur 2 plus k pi، هاد k يا اما يكون pair يا اما يكون impair. الا كان pair، donc غتولي moins pi sur 2 plus 2 k prime مثلا plus، قلنا pair، donc تكون 2 k prime fois pi. Donc هادي راه هي نيت هادي. دائما عقل فاش كنزيدو هاد pi، حيت كاينين جوج تاع الحالات، يا اما يكون داك ال k اللي داخل في هاد يعني ال modulo هاد k pi اللي هنايا، يا اما يكون pair يا اما يكون impair. Donc ها هي الحاله الاولى الا كان pair. اما الا كان impair، donc يساوي 2 k prime plus 1، donc هنا moins pi sur 2 plus 2 k prime plus 1 fois pi، اللي هي moins pi sur 2 plus pi، pi fois 1 زائد 2 k prime pi plus 2 k prime هي modulo 2 pi. ها علاش درنا moins pi sur 2 ودرنا moins pi sur 2، يعني علاش زدنا pi هنا وهنا ما زدناهاش. Donc هنا يعني كتعتمد على les cas تاع داك ال modulo. Donc هنايا équivaut à quoi؟ L'argument de z يعني congru moins pi sur 2، او لا bien sûr هنا ما نساوش modulo 2 pi، او لا argument de z يعني congru pi sur 2 modulo 2 pi. Donc هنايا بما ان l'argument congru moins pi sur 2 او لا pi sur 2، donc كما كنعرفوا انه z راه كيساوي module تاع z يعني plus cos تاع واحد thêta كما كان plus i sin تاع داك thêta. دابا thêta راه هو نيت l'argument، هو moins pi sur 2 ولا pi sur 2. ال cos تاع moins pi sur 2 هو 0، تاع pi sur 2 هو 0. Donc راه z كيساوي module تاع z اللي هو واحد nombre réel fois sinus تاع thêta كيبقى تا هو nombre réel fois i imaginaire. Donc هذا كاملو imaginaire pur. Donc par équivalence z appartient ل IR. Donc في la conclusion اش غنقولو؟ في la conclusion D1 égale l'ensemble des nombres imaginaires purs. وصلنا دابا ل D2 اللي قال لك l'ensemble des points M du plan tel que l'argument تاع z plus 1 moins 2i congru à pi sur 2 modulo 2p. Bien sûr, soit M appartient le plan, donc MZ appartient D2 équivaut à quoi؟ À Z plus 1 moins 2i appartient l'IR. حيت كما قلنا الا كان l'argument كيساوي pi sur 2 modulo 2 p او لا moins pi sur 2 modulo 2 p، automatiquement هذا appartient IR. Équivaut هذا appartient IR، donc z plus 1 moins 2 i égale moins z plus 1 moins 2 i tout barre بهذا الشكل هذا. هذه قاعده كاينه في ال cours، يعني باش يكون واحد appartient IR خاص داك ال nombre يكون كيساوي moins ال conjugué تاعو اللي هو ال barre تاعو. Donc z plus 1 moins 2 i égale، يعني نفرقوا عليهم ال barre، donc moins z barre moins 1، واحد ما كيتبدلش بال barre حيت هو nombre réel، هذا يولي plus 2 i، مع هذا ال moins يبقى moins 2 i. Donc moins 2 i غتمشي مع moins 2 i، غتبقى لينا هنا هاد الواحد نجيبوه لهنايا هو z barre، donc z plus z barre plus 2 égale 0. On pose z égale x plus iy tel que x, y sont des nombres réels. Automatiquement z barre égale x moins y, soit x, y appartenant à R au carré. عاوتاني نقولو mz appartient à D2 équivaut. هنايا دابا نعوضو z و z barre بالقيم تاعهم، donc z plus z barre هذا زائد هذا اللي هو 2x plus 2 يعني égale 0 équivaut à x égale moins 1. Donc دابا لقينا x هو moins 1، باش كتفكرنا هادي. Donc automatiquement l'ensemble D2 égale la droite D، يعني d'équation x égale moins 1. في ال repère غتكون ديك la droite verticale بهذا الشكل هذا، اللي l'équation تاعها اللي كتدوز من moins 1 هي verticale. Donc هذا هو D2. نشوفوا دابا D3 اولا D2 معاود جوج خطرات. المهم نكتبوا حنا D3 égale MZ appartient le plan tel que شنو؟ Tel que l'argument z moins i congru pi sur 4 modulo 2 pi بهذا الشكل هذا. Donc D3 هو هذا l'ensemble هذا. نشوفوا دابا اش يمكن لينا نديرو هنايا. L'argument تاع z moins i congru pi sur 4 modulo 2 pi. Donc MZ appartient à D3 équivaut l'argument تاعو congru pi sur 4 modulo 2 pi. اش كنقصدو به؟ اشنو هو؟ يعني z moins i égale module z moins i عامل ال cos thêta اللي هو l'argument اللي هو pi sur 4، donc racine 2 sur 2 plus i racine 2 sur 2. من هاد l'expression يمكن لينا نستنتجو هادشي اللي هنايا. Donc نحاولو نكتبوها z moins i égale le module de z moins i facteur، يعني نعملو table racine 2 sur 2 اللي هو 1 sur racine 2 بهذا الشكل هذا، facteur de 1 plus i. On pose x او لا عفوا z égale x plus i y tel que x, y sont des nombres réels بهذا الشكل هذا. Donc بهذا الشكل هذا، أو أول حاجة soit x, y appartenant à R au carré، MZ appartient à D3 équivaut z moins i اللي هو x plus i y moins 1 égale module تاع z moins i، donc ال module تاع هذا اللي هو la racine carrée de x carré plus y moins 1 au carré facteur de 1 sur racine 2 في 1 plus i بهذا الشكل هذا، تبقى هي هي. Donc دابا رفعوا ال carré هنا وهنا باش نتخلصوا من داك ال racine. Donc نحاولوا يعني نخويو السبوره. فما تنساوش ال like، يعني الا عجبكم الفيديو، واخا باقي ما سالينا، باش نشريو يعني شي سبوره اللي تقد يعني نكتبوا فيها l'équation كامله بلا ما نبقاو نمسحو. Donc هنا رفعوا ال carré هنا وهنا. Donc هذا au carré هو شحال؟ هو x carré plus 2 x y moins 1 fois i plus i au carré، donc moins y carré plus 2y moins 1 égale x carré plus y يعني moins 1 tout carré في 1 sur 2 في 1 plus i au carré هو شحال؟ هو 1 plus 2i moins 1، donc fois 2i بهذا الشكل هذا. 2 automatiquement تمشي مع 2، غتبقى لك i في هذا الشيء. وهنا المهم نحاولوا نديرو développement équivaut x carré plus 2 x y. يعني كنحاول ما نديرش شي خطا في ال calcul، حيت الا درتي شي خطا في ال calcul غيمشي لك كلشي، خاص عاوتاني تقلب فين درتي داك الخطا. Donc moins 2 i x moins y au carré plus 2 y moins 1 يعني égale i x carré plus i y carré moins 2 i y يعني plus i بهذا الشكل هذا. Donc داكشي اللي يمكن لينا نختزلوه، نشوفوا واش كاين شي حاجه ما يمكن لينا نختزلو. على ما اظن والو. Donc هادو كاملهم نديهم من واحد الطرف، donc كتبقى لك x carré. نجمعوا هادوك يعني اللي ما فيهمش i بوحدهم. Donc هنايا moins y carré plus 2 y moins 1، يعني هنا ما كاين والو، donc plus 2 x y اولا نعملو بال i plus i facteur de 2 x y moins 2 x moins 2 x moins x carré moins y carré moins 2 y moins 1 بهذا الشكل هذا. اش كتساوي؟ كتساوي 0 اللي هو نيت 0 plus 0 i équivaut لهادي ال partie réelle égale 0، ال partie imaginaire égale 0. Donc x carré moins y carré plus 2y moins 1 égale 0 et 2xy moins 2x، اولا نكتبوها في تحت حسن، 2x y moins 2x moins x carré moins y carré moins 2y moins 1 égale 0. Donc هنا الا درتي ال résolution تاع ال système هذا كلشي، يعني كي عارف كيفاش يعني يدير ال résolution تاع ال système، غتلقى يعني x égale moins 1 et y égale 0. Donc la conclusion اش غنقولو؟ غنقولو انه D3 égale le point نسميوه par exemple A de coordonnées moins 1, 0 بهذا الشكل هذا. D4، M Z appartient à P tel que Z moins I sur Z plus 2 moins 3I appartient à IR. Donc MZ بهذا الشكل هذا appartient à D4 équivaut لهذا appartient à IR. Donc Z moins I sur Z plus 2 moins 3I اش كيساوي؟ كيساوي moins ال barre تاع هادشي كامل اللي هو ال barre تاع البسط على ال barre تاع المقام، donc z barre plus i moins bien sûr هادشي كامل z barre plus 2 plus 3 i بهذا الشكل هذا. هذه قاعده في ال cours باش تقول appartient IR، z égale moins z barre équivaut. دابا نديرو هنا développement عادي جدا. هاد ال moins نطلعوها الفوق، غتولي هنايا moins z barre moins i بهذا الشكل هذا. نديرو هذا في هذا وهذا في هذا، donc هنايا z barre plus 2 z plus 3 i z moins i z barre moins 2 i moins 3 i au carré، يعني plus 3 égale moins z z barre بهذا الشكل هذا moins 2 z barre plus 3 i z barre، يعني moins i z وهنايا moins 2 i و plus 3 i au carré، donc moins 3 بهذا الشكل هذا. هذا فهذا غتكون plus 3 i au carré اللي هي moins 3 équivaut. دابا نديرو من الطرف الاخر 2 z z barre، هنايا اول حاجه moins 2 i غتمشي مع moins 2 i بهذا الشكل هذا. صافي، هادشي اللي يمكن لينا يعني نحسبو. هنايا نديهم كاملين من الطرف الاخر، هنا غتكون plus 3، يعني او لا عفوا plus 2 z plus 3 i z moins i z barre، او لا هاد 3 i z الا جبنا ليها هادي تولي plus 4 i z. هنايا هذا مع هذا تولي moins 4 i z barre. و اش بقى لينا؟ بقات لينا هادي، donc غتكون plus 2 z barre plus 6 égale 0 équivaut 2 z z barre plus، هنا نعملو بجوج 2 اولا نقسمو كاملهم، نقسموهم على جوج، donc كتبقى لك z z barre plus z plus z barre plus 2 i z moins z barre plus 3. كامل داكشي قسمناه على جوج دقه وحده. Donc دابا on pose بكل بساطه z égale x plus i y tel que x y appartenant R au carré. Z barre égale x moins i y, soit x y appartenant à R au carré. Mz appartient يعني l'ensemble اللي عندنا اللي هو D4 équivaut. هنايا نعوضو z و z barre بالقيم تاعهم. Donc هاد الاولى z z barre هي x carré plus y carré، z plus z barre هذا زائد هذا اللي هو 2 x، donc plus 2 x plus 2 i z moins z barre، هذا moins هذا، donc plus 2 i. عامل هذا اصلا كيعطينا الى هذا نقصنا منه هذا، donc يعطينا 2 i y في 2 i y بهذا الشكل هذا plus 3 égale 0 équivaut x carré plus y au carré plus 2x. هنا نديرو développement 4 i au carré y donc moins 4 y بهذا الشكل هذا plus 3 égale 0. عاوتاني هنايا عندنا ديك l'équation تاع ال cercle، donc هنايا اللي هي x plus 1 directement au carré plus y moins 2 au carré. هنا زدنا واحد وهنايا زدنا ربعة، donc في المجموع درنا خمسة، donc هنا plus 2 نزيدوها حتى في الطرف الآخر، donc égale 2. مزيان. donc هنايا هادي نحولوها moins 1، 2 هي اصلا racine 2 au carré. Donc في ال conclusion اش غنقولو؟ D4 égale le cercle de centre oméga moins 1 2 بهذا هذا و rayon R égale racine 2. وهكا نحيدو هاد l'accolade هادي، نديرو ليها بهذا الشكل هذا. وهكا نكون سالينا هاد ال exercice ات اللي فيه les ensembles des points، هما كاع اللي فيهم شوية تاع الخدمة في les nombres complexes، وزيد عليهم شوية تاع داك translation rotation، حتى هو ضبط les astuces، يعني يجيك ساهل. وهذا الشيء تقريبا يعني اللي كيتحط بزاف في الوطني، في يعني كتحط واحد نص نقطة على هاد l'ensemble des points، كتحط ديك ال forme يعني trigonométrique اللي كنا شفنا في ال partie الفايته، وال forme algébrique تاع هي، وال résolution تاع les équations inéquations، داكشي عادي جدا. فالمهم كنكون سالينا هاد ال partie هادي. الا باقي يعني بغيتو نزيدكم des parties، ما تنساوش like وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، حيت la série فيها يعني ما يدار فيها كاع النماذج تاع الوطنيات، الا بغينا نخدموهم علاش لا. ما عليكم الا تدعموا هذا الفيديو وتبارطاجيو مع صحابكم. فالمهم كان معكم عماد، خليكم في امان الله والسلام عليكم.